Ho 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 ho. Could mar taishiv? Ah, how are you, Daidí Tá'n Nollaig? Fergal and shaw. Hey dads, Daidí Tá'n Nollaig town. Féin am carú lat. Wel ta ffaibag yma argol. Forma scaftja mor litreha o fasti ar fod na tíre agus iad elig a lorach cluichí nGaeilge. Ah, sin nGaeil Daidí Tá'n Nollaig. Kencha nGaeil atá a hawain na wa Glór stoc agam. A jokalif se cuidú húrtú. Hannig tú gada an áit ceart Daidí Tá'n Nollaig. Brani ar de scáileán an sin agus feici tú na cluichí ar fada tagan in seo nuad ar bponc. Arai lad. So bregan nua bhfuil antóir ar ná Teddy. Teddy? Could you tell how special ta fadú de Teddy? Well, tá trí chanúnt agus stór bra abertí agus ranta aige nGaeilge. Agus na nuaire tá sé go hálainn. Ta cuma an dóiúil agus cliste Bhew se inta da fasti. Nis tá clifan nuagan de bhenam don nasc, clithe matchal focail le téimi. Tá na clifi classic of Scrabble Junior agus Monopoly again. Ta se sin inta? An sin tá abitur na Gaeilge, de fáistí os contribli in na díis, le ceangalíon idir litreach agus focail. Sprí le hifracha, bailach antainna bheith le dátaí agus córamh agus an táma álam. Éistí Daidí Tá'n Nollaig, mas má let an lista omlan atá aganne eáil, agus áardú dhéine, is sé let dul go dtíon siopa tá agan ar líne. Fech. Siopa ar líne? Ta sé sin ar dói. Go dtíon seola tagah? Tá sé an siimplí. Úidir, bponc, aige. Inta mai, is tú mo chláinní hór a argol? Sure, má bhíon fibre behegad chur gléach ar maríis ceir cileor. Tá me inta buailte te argol, gríon banartí na Nollag orí lig. Slán le Daidí Tá'n Nollaig. Tá se sin inta. Níl me bponc ní smó, a bhuithe sin de úidir bponc aige.